Xwedê Mêhran kesekî zor zor kurekî rek û pêk, kurekî dilovan, kurekî nûêşker û bisurman bî. Çi cara dilê kesê li xwe netêla Mêhran kesekî zorê rek û pêk bî. Kesekî gelek mêhrevan bî. Maşa Mêhran çi ne nesaxî hebî çi ne? Xwedê Mêhran çi nexweşî lê nebîn. Çi nesaxiyê te tu lê nebîn. Ew bî roja şeyana xwe de bes biyê tu yê siz bûbûn. Yanî bire xestexanê kete tu yê haletî de. Maşa Mêhran roja hevjîniya xwe yê dilxweş bî. Erê Mêhran gelek yê dilxweş bî roja hevjîniya xwe. Ba xweştirîn roj bî jiyana wî. Ew jî negeşte mirada xwe. Te Mêhran dît xestê de çi? Belê. Xwedê Mêhran yanî axiftin nebît xestê de rastî. Bes hemî awata bî wê roja xwe bibînî te jî kewte tu haletî de. Başa te çi serborek tişteke Mêhran heye? Mêr Mêhran me gelek pêk ve Mêhran gelek hevalekî min ê nêzîk bî û pismamê min jî bî û gelek jî ez ew gelek têkeliyek bî. Bi zorê dike Mêhran e. Başa Mêhran piştî ku zanî keftî dem dest yanî roja xwe eyda çi digot çi behsek Xwedê Mêhran jî ew hest xwe nedikir bi yanî Ew hewî weto dana ku feqaretê tu wî ne pişta wî. Ew jî piyê tu wî di kar kewtin. Bira xestexaneyê dî kewta tu wî haletî de. Maşa ew gula heya çi ye ew gula? Ew gula Mêhran bî roja şeyana wî bû xatîna xwe bû hevjîna xwe îna bî roja şeyana xwe. Negehişt ku bi detê ew. Ne wala negehişt. Negehişte mirada.